Good morning. Itu Akashvani Kohima. Phujur laga khobor puri ase Im Konglongla. Union Minister of State for DoNER aru Cooperation BL Verma pra koise, Ministry of DoNER pra desh laga sobse dur jaga Mon District nishina de inclusive unnoti dibole karone paria tak sobse bishi modot tu dibole koshish koribo. Union Minister pra Third Mon International Trade Fair and Expo 2023 de Guest of Honour hisape jua Sonibar local ground Mon Town de khulai dia somoi tu koise. Verma pra koise ki Konyak tribe laga dhun culture aru manu khan pra nijor culture tu kinaka joton kuri rakhi ase, itu sai kena tai bishi mon khushi hoise. Swagat address di kena Deputy Commissioner Mon District Ajit Kumar Verma pra janai dise ki 15 din rakhi event tu April 8 tarik de ses hobole ase aru itu de alag alag programs aru performance khan tu dangor artist, singers, bands aru dusra performers pra kuribole ase. DC pra koise ki itu pra artisans, SHGs aru dusra bhag lua khan logote nijor talents dikhabole karne platform ekta tu dibole ase. Eki somoi de din de Union Minister pra Government High Secondary School Tizit laga notun banai thakia building tu virtually khulai dise. Ekta khata speech dia somoi de Verma pra janai dise, Tizit tu ekta backward block hisape chuni loise aru sob dorkar kam khan kuri kena inclusive aru participatory unnoti tu uthai dibole ase bili koise. Prime Minister Narendra Modi pra desh laga North Eastern region laga unnoti te bishi mon khushi janaise. Union Home Minister Amit Shah pra tweet kuria te jawab di kena Prime Minister pra koise, ekta somoi de region tu blockades aru hinsa karone paijan thakise, kintu etia itu laga unnoti karone paijan hoise. Tai laga tweet te Shah pra Nagaland, Assam aru Manipur de AFSPA niche de disturbed areas tu komti kuri dibole center laga faisla de badhai dise. Union Home Minister pra koise ki North East India de security obostha tu bishi bhal hoi jua karone faisla tu loise. Ekta special series te Prime Minister laga Mann Ki Baat pra kotha khan ulai kena apni khan nimite All India Radio pra ani di ase. Manu, awaz aru sidha kotha kuria. Itu ase apni aru ami khan sob laga Mann Ki Baat. Hoito, inika hi ami khan laga Prime Minister tu juri thake, desh laga kororo manu logote All India Radio laga Mann Ki Baat program para hotai mohina laga last Sunday te. Itu choli thaka series tu aha April 2023 te 100 episode pura kuribole ase. Itu episode te hunibo, Mann Ki Baat program dwara Prime Minister para Kashmir laga upor te mantra dia laga juntu thakise, Mantra for Unity aro Compassion, itu upor te koi dia kotha khan. Ami khan desh India to British Raj para mukt hua time te kunuba nijor labh nimite Kashmir te diktari di kena ashanti phelabole koshish kuri thakise. Hoile bi aji laga Kashmir to bodli hoi ase. Kashmir Valley te bonduk goli maria laga awaz laga bodli shopping malls aru cinema halls khan khuli ase. Aru itu sob ek din te hi hua nohoi. Prime Minister para loi kena bishi alag alag kodom aru kam khan kuria para hi itu bodli khan tu anibole pari ase. Itu khan sob laga piche te thakise ekta dangor vichar aru dur tak jabole samajh aru bhabna, juntu laga upor te Prime Minister para Mann Ki Baat laga 28 August 2016 episode te koi thakise. Kashmir के संबंध में मेरा सभी दलों से जितना इंटरेक्शन हुआ, हर किसी की बात में से एक बात जरूर उजागर होती थी। अगर उसको मैंने कम शब्दों में समेटना हो तो मैं कहूंगा, एकता और ममता, ये दो बातें मूल मंत्र में रही। और हम सभी का मत है, 125 करोड़ देशवासियों का मत है, गांव के प्रधान से लेकर के प्रधानमंत्री तक का मत है कि कश्मीर में अगर कोई भी जान जाती है, चाहे वह किसी नौजवान की हो या किसी सुरक्षाकर्मी की हो, ये नुकसान हमारा ही है, अपनों का ही है, अपने देश का ही है। Itu special Mann Ki Baat series tu hotai phujur aru sam laga khobor de hunibole pabo. Chief Election Commissioner Rajiv Kumar aru Commissioners khan Anup Chandra Pandey aru Arun Goel khan pra Assam te 3 din mofussil karone ahia tu jua kali sam Guwahati punchi kena state te constituencies laga delimitation hobole agote ahise. North Eastern state laga assembly aru parliamentary constituencies laga territorial boundaries khan dubara banai dibo karone delimitation exercises kuribole kam tu Election Commission logote di ase. Aru India pra Women's World Boxing Championship te charta gold medal tu Nai Delhi te pai kena ses hoise. Tokyo Olympic bronze medalist Lovlina Borgohain para charta wala gold tu India laga ginti te milai di kena Australia laga Caitlin Parker logoti panchta aru duita split decision para harai di kena middleweight 75 kilogram category laga final te Indira Gandhi Sports Complex te jitise. World Championship te etu Lovlina laga sobse pohila gold medal hoise. Tai para 2018, 2019 te editions te bronze jiti thakise. Agote Indian pugilist Nikhat Zareen para Vietnam laga Nguyen Thai Tam logote 50 kg light flyweight category te harai di kena tournament te India karone tisra wala gold tu jitise. 26 saal para khisa tu banai di kena narukhi kena dusra bar karone world champion tu banai jaise. World title ekta logot bishi jitibole karone Mary Kom pasode tai tu dusra wala Indian maiki boxer banai jaise. Aru aji phujor laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase. Apni khan sob karone bhal din hobi.